Toupa'n hun hoihtak hon musak nawn a, i kipak mahmah Toupa tungah kipahthu genin thupina a thakin i pia uh ahi. Tuzan a i chialpi hun thumna zang a hong paikhawm saptuam mite na vek un a, Hondampa Jesu Khrist minin a thakin a itna chibai ka hon buk ahi. Den in a lapitute bang leng hon gensa bang un a, tua i pastor pan leng hon puan toh kiton in a, chialpi na bang leng zang theilou dek khop a, i hun mulou thei dinmun in i om mawk a. Ahi a bangteng leh Pathian in a i hinna hon behlapsak in, a mu hamham in i om thei a kipak mahmah Toupa tungah thakthakin kipahthu i gen uh ahi. Zing chiang khawng bang leng dak 1 i chi a, dak 6 leh 45 chih khawng i gelsa om a. Himahleh, a mu thei dia, zang thei dia chih leh ei thu a om hetlou dan ahi a. YPA khawng in dan i bawl dan i leh i veng a sihna om sung kikhop lou di chih khawng ahi a, himahleh, saptuamte bang in a, committee nei in a, khotang lam a heutu YPA te khawng mah leng hon thuzak in a, bangteng i leh i veng khat hi thou leh leng nei teitei ni chih bang hong lemtang ahihmanin kipahhuai sa. I leh ka gensa bang in a, kuahiam khat in tangtawn hinna a neih di kha a dou tuam ahi chih kha lungsim in phawk gige leng. Mi khat hinna kikhek di kha melmapa den na tuntun ahi. Dou leh dou taksa ahi chih lungsim in a i thei kawmkawm te thum kawmkawm in a i pangtou di Toupa minin i kingen uh ahi. Zan hal nitak in a i ki-etchetna di, i dinmun piangthak mah na hiam, piangthak lou, tangtawn in na nei mah na hiam, neilou na hiam, nou leh nou hong ki-enchian un chih thupi a i tel bang un tua lam toh kisai i en a. Zan nitak in a Pathian in a, a aw hon zasak nawn in khial dimdem i hihna, i sunglam a kipan khelhna hong kipan huai in thil hoih hon sem thaksak theilou. Huaiziakin khelhna man sihna ahi chia Pathian in a, i khelhna ana hamsiatsa i tuahlouh theihlouh ahihna thu i gen a. Tuzan a i lasakte khawng, mipi'n la i sakte khawng leng ngaihtuah in a, den a, unaunu'n special number hon sakte khawng leng ngaihtuah leng, bangteng i leh khelhna pum dim i mahleh Toupa'n tuni a aw nem a hon sam, a hamphathuai khiak dan, huai respond, huai sang thei ding a, huai dawng thei ding a hamphatna khawng Toupa'n hon piak hi, tuni in a phawk thak leng uthuai ka sa ahi. Isai bung 1 tang 18 kon sim dia, a zoh chiah Laisiangthou hiai ah sim khiak di leh bangzah hiam tak ka hon koih a. Hiaite a vekvek in kon sim het kei dia, himahleh bangzah hiam sim ut ka hi. Isai bung 1-na, hiai kon gelh khak louh ahi. Isai bung 1 tang 18, ka lungsim ah a lian mahmah a, huai hi tuzan in hon sim khe masa lai leng ka ut. Hiai kha Laisiangthou a mi khial khat Pathian in a houlimpih nuam a invitation, chialna, Pathian in a hon bawlna hi tel ahi. Den a kon gensa bang in a, i lasak ah special number a i ngaihkhiak bang in, hong un, hong un, aw nem a hon sam, Toupa kiang a hong un, chia la a i sak bang in a, Pathian in a hiai hon chi hi vo, Toupa'n hong pai un, ngaihtuah khawm di ve ni. Na khelhnate uh san-au bangin om mahleh vuk bangin a ngou ding. Sandup bangin san khin mahleh belam mul bangin a ngou ding. Toupa'n a thutak Laisiangthou i simkhiak i tan chiat a ding hon vualzawlsak ta hen. Hiai Laisiangthou den a kon gen bangin invitation ahi a, chialna ahi a. Tulai in a an ne dia chial chih bang, mou kha dia chial chih bang, mou lawm dia kichial chih khawng, ahihkeileh sa sim dia chial chih khawng, kou lawi bangin ka na tuah mun mahmah uh thugen dia chialna chih khawng, i lasate lasiamte khawng lasa dia chialna chih khawng, chialna kha chi tuamtuam tampi, a nam tampi a om a. Huai tengteng tunglam pek ah mi khial khat ngaihdam a om theihna dia Pathian hon chialna hi tel ahi. Thupi peuhmah, lamdangpi khat ahi. Ei mi khial khat in Pathian kiang a, Toupa, ka khelhna hon ngaihtuahpih in aw, chia Pathian i chial di ahih lai a, huai chial theihna di leh kinei lou. Huchi lai aman hong pai ua ngaihtuah khawm di chi. Zan nitakin kon gen a khelhna kichi sunga hong kipan ahih ziakin, huai hong gahkhia, na hinkhua muhdahna, huanna i chihte, angkawm utna i chihte, gitlouhna i chihte tengteng hong gahkhe vek. Huai sunglam a hong kipan. Na gah apan a leh khialna i chih hong kithei. Hileh Pathian in hong pai ua ngaihtuah khawm imim di chi. Tulaitakin a Manipur bang a non-Naga chi Naga tellou in a ei Zomi, Kuki i chihte tengteng uap in Meitei toh i buai laitak ahi a. Huchi lai in a tuni tan central government in a hoihtaka hon kihoulimpih nailou hi tel uh ahi a. Prime Minister pa bangin gen gen leu leh a bil a lutlou toh kibang. Khatveivei hichi ken ngaihtuah hi veng aw. Hiaite lawi a peih tantan uh, huchi nong om leh uh sawt peih kei na ve uh, hon chih bawl hi leh uh kilawm sa maimah ka hi a. Tua chu a peihlou lam leh kihisim ta mai, Meiteite lai ei lai. Huai kha hon theilou mahmah uh hi zaw di ka chi a. Huchi laitakin Prime Minister pan, ei, hong pai ua na buaina uh ngaihtuah khawm di, hon chi mai zel leh lungsim a nop di dan. Hichi'n kon chi lai dia, i lungsim kha khat a a om theih nailouh ziakin a Kuki community te bang sam e la, Kukite hong pai ua chi leh ei lawi na sa lou mahmah di. Ahihkeileh a Zomite hong pai ua, kikum khawm di chi, a khat lam sam kei leh kidou thei di khop a kihaza lai di tel ve. Huai sapna leh mulou. Hileh Toupa'n mi khial khat hong pai ua ngaihtuah khawm di chi. I ngaihtuah chiang a leh maw, ken a solution di, a damna di leh nei ka hi chi zomah. Huai chu bang, na khelhnate san au bangin san henla, san dup bangin san khin mahleh, belam mul bang a ngou di, vuk bang a ngou kik di. Hiai a, ka ngaihtuahna hon khoih kha sek, san dup, san au kichi. Bang ziak a san chih hon gen ei diam chih leh, a san kha chi nih in kon gen zual dia. Thil san himhim warning genna ahi. Naupangte leh na thei di ua, na subject uah neuchik a i zil uh kon chi dia. Traffic light toh kisai in a, red light say stop. Ei lak khong a tua dan traffic light i zang khol kei a, khopi i zin leh gari a tai bang chu lampi a san, mei san ana tan leh, kholou, kholou, kholou. Na tai teitei leh warning hita. Liau di mai. Lamdang pen mah tua USA khong bang a maw, a police te duty chih omlou. Kitai in chin, a red light omna leh mi om in om kei, duty om in om kei leh khol teitei mai. Zui dipdep uh. A rules uh a khauh dan chu school area himhim a tuai e, i tai leh leh maw, a speed kha 20 tan ahi di. School naupangte lam kiang a pai in pai kei leh uh, school area ahih nak leh toh awl tai pah chet di chih khong maintain vek mawk uh. A diak a red light a san a tan leh, kholou, kholou, kholou chi, tai teitei leng kha gawtna ahihkeileh liau thei. Huai bangbang in Pathian in khelhna man sihna chia warning a hon piak khit sa. Bangteng leh hong pai leu chin ken vuk bang a ngousak lel di ka hi. A san tengteng ngou di ahi mai ahi chi. Huai ban a san dup a hon chi a, a san kichi kha a gal apan a leh kimu baih ei ve. Thil vom khong sang a. A san kha kimu pah tinten mai, huai a gen nop chu. Min nam in a gen khak lel un a, nang toh kisai a houlim khak chiang ua leh khamtheih hih pa, zungolvei pa, angkawm pa, chih nam in a kigen chiang leh a gal apan a leh mi thulimlou in hon thei leu leh hong pai aw, kei toh ngaihtuah khawm leh veng mai di ahi. Mi Zola khat, ei la a leh i leh uh khat a om a. Miten ka khelhna chiamteh mahleh uh Toupa nang na mangngilh zel chi. Ka pilna siamna zongte Pa aw nang a ahi. Hiai hi ka thupi pen nangmah phat hi. Tun a aw Toupa, hiai hi ka thei a, kipahthu kon hilh. Hiai la kha, hoihtakin, tuailaite bang ngaihtuah ngai thak leu chin a hoih ka sak dan. A phuaktupa kha khamtheih hih khat ahi a, zungolvei khat ahi a. Hong piangthak in chin, Amah leh a hinkhua bawl utlou mahmah i chia, Pathian a dia ka kizat theihna sun chia, la pawl member a tel dia a va kinget leh la pawl member ten zungol vei pai lou maw, khamtheih hih pai lou maw chia na thei pah chet uh. Huai tak a aman leh na sa in chin, Toupa, miten ka khelhna thei den mahleh uh, nang zaw na mangngilh. Sawpsiang na hi. Huai la hong piankhiakna thu ahi a. Huai bangbang in Toupan ka kiang hong pai un aw, kei toh ngaihtuah khawm di, chia ngaihtuah khawm di tuzan a invitation hon bawl hi mai zen ahih ziakin thupi lou tel, manpha lou tel chih lungsim in a ngaihtuah lai leng. I thugen dek ken ka ut ut ka gen theih hi mawk lou ahih ziakin, a Laisiangthou a Pathian thu lou ka gen di omlou himhim ahihmanin a, hiai Laisiangthoute leh lungsim a koih leng. Kon sim vek kei dia, a diakin Isai bung 53na tang 1 apan na sim suk uleh tang 7 tan bang na sim uleh, a thumal a na muh di uh kha amah chih tampi vei mu di nei ve ua. Amah i muh un, amah i deihna ding un chih khong, aman i natnate pua in chih khong, amah, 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 amah chih tampi vei. Isai bung 53 sung a a tang tengteng phial a om di ve, amah kichi. Huai kha kua dang gen hilou in Jesu gen hi ve. Bangziak a Isai in Jesu chia gelh mai lou a, amah chia na gelh a i chih leh, Isai in hiai Laisiangthou a gelh lai a Jesu Bethlehem a piang nailou. Lamdang pi ve. Jesu Bethlehem a a pian ma nangawn a Isai in a thuak khin a gelh. Huai Jesu a min a kilawhna di mun a amah, amah, amah. Tun chu nang na sim chiang maw, amah i muh un a chihna mun a Jesu i muh chiang un i deihna di a om kei chin. Amah a kichihna mun a Jesu chi chetchet leh chih leh a dik hita. A diakin tang 6na bang i chia i sim leh, i vek un belam bangin i na vak mang zou ta uhi. Himahleh Toupan i vek ua thulimlouhna amah Jesu tungah a nga chi. Amah, amah, amah chia na gengen Jesu Khrist ahi a. Huai banah Sam 22na, tuzan in chu biakin sung a na sim man kei di ua, sim leu chih leh hoihtak a ngaihtuah zom theihna omlou di ziakin ken kon sim dia, inn na pai chiang un khatvei ana ngaihtuah thak lai ua. Sam 22na maw, tang 14 apan 19 kha. Sam gelhtu in Jesu thuakna a gelh hilou in chin, Jesu mahmah in a kam a a genkhiak, Sam gelhtu a gelhkhiaksak e ve. En aw, a thumal i chih na ngaihtuah nawn mahleh, Isai bung 53 a amah, amah, amah a chiang gelh in chin, Isai in Jesu toh kisai a gelh. Hileh Sam 22 na sim uleh ka, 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 ka chia hong kigelh in chin, huai chu Jesu Khrist mahmah in a gen. Kon sim dia, na ngaikhia unla, hiai kha lungsim hon khoihpi khat ahi. Jesu'n a thuakna maw, amah mah in a kam toh a genkhiak. 14na, tui bangin buakkhiakin ka, chi pai ve hia. Tui banga buakkhiakin ka om a, chi a kho ulkaite gen ahi Gethsemane huan ah. Ka guh tengteng a kilawi khin, chi tel hi ve aw. A nak soisak tuak dan uh. A kam uang hilou ahi aw. Jesu gen hi kei henla, Sam gelhtu gelh hileh chu maw, a guh tengteng a kilawi chi de. Hileh Jesu'n ka, ka, ka chi zang hi maw. Ka guh tengteng leh hon soisak lai ua kilawi khin ahi aw chi. Nak thuak petmah. Ka lungtang khuainun bang ahi a, ka gil lakah a zul khin ta. Ka tha belpei bangin a keu khin a, ka lei ka dang tawng ah a bel bikbek. Cross a a khai laitak ua, en aw, a si a nai teng luang ta ahih ziakin dehydration i chih, a lei a sukawttu di omlou in, ka lei ka dang tawng a bel bikbek, ka dikna thu leh gen zou di hilou ka hi chi. Jesu Khrist in a gelhkhiak a kampau mah. Tang 16 ah, uiten a hon um suak ua, thil hoihlou hih omkhawmten hon um bit ua, ka khut leh ka khete a vut uh. A khut leh a khete leh, ka khut leh ka khete leh hon vutsak taktak uh ahi chi. Midang gen hilou, amah mah a kipulak e ve Jesu. Ka guh tengteng ka sim thei chi den chiangin a, a video a neu a neu khat kon etpih ut om in chin. Jesu'n a gen, a zepna uh zipawte a zep un chin, amah a zep chiang a taksa tampipi lengkhia ziak a ka guh tengteng leh dawk in chin kisim thei ahi chi tel hi. I phuahtawm thu hilou, amah mah in Laisiangthou a a kampau a gen. Ka ka guh tengteng ka sim thei a, amau lah hon en in hon en sal uh. A ban ah vuak tang taktak ahi, amah mah in a gen ahi aw, na ngai ua. Ka puan silhte a kihawm ua, ka puan ak a din ai a san uh. Ka puan tengteng leng suahsak vek uh ahi. Nang bel Toupa Pathian aw, hon gamlat mahmah ken, hon hihhatpa aw, hon panpih dingin hong kin in. Cross a thuak lai a, a pa'n paisan dek a chi a, a chi a the, Toupa, Pa aw, hong kin ve, chi'n kap. Huaiziak a pa'n paisan ve. A pa toh kikhen hi leh a lu e. Ahihtakin Pathian toh kikhen nang leh kei hi ve aw. Jesu'n i mun a hong luah chiang a pa'n kikhenpih. Hileh a tawntung a kikhenpih lou in ni thum khit chiah han ah a va veh kik nawn ziak a en tangtawn in a kinei ziakin Toupa min i phat uh ahi. Hamphathuai petmah. Huai zoh chiah Johan bung 1-na tang 1 kon gen dia. Huai zoh chiah tang 11, 12, 13 ka baihat mai di leh ka gingta. Hichi'n kon chi dia. Pathian thu kha kou lawi a dia ka nek zonna uh leh hi lou phet lou, ka nek muhna leh uh ka kivakna uh leh hi a. Pathian in huai nasem dia leh hon sap mah ahih ziakin a. Pum leh pum baihat di, Laisiangthou leh tawi nawn se lou a, chialpi leh bawl theih mai di chih kha i theihtawp a ka kisakkholhna leh ahi a. A Bible pumpi om nawn kei leh leh, chialpi tuh bawl theih di hi ta mai. Chi khop a kisak di hi chih kha ka ngaihtuahna ahi mai. En leh, Johan bung 1 tang 1 ah a tungin thu a om, thu tuh Pathian kiangah a om, thu tuh Pathian ahi. Question khat kon dong himhim. A tunga thu om chih a gengen kua gen ahi di? Jesu gen ahi aw. Jesu Khrist kichi kha a tunga lei pian ma pek a na om. Zawlneite leh huai Jesu thu mah ana gengen, a thu vuak a gengen, gengen, a tawptawp a huai thu sa a hong suak a chi. A ban sim suk leu chin. A thu a kigengen pen Jesu Khrist muh theih din huai Pathian sa a hong suak a. A thu a kigen lai a chu a mite'n kipahpih uh chi lai. Hileleh tang 11-na, amah a mite kiangah a hong a, himahleh amah a mite'n a kipahpih kei uh. Huchia a mite'n a kipahpih louh tak un, kuapeuh amah kipahpih a pom a min gingtate tengteng Pathian tate suahtheihna a pia. Toupa'n a thutak Laisiangthou i simkhiak i tan ua din hon vualzawlsak ta hen. Den chiang a hon gen chiang beh ut ka hih ziakin, hichi'n kon chi dia, na pianthak ngeingei dia hi. Pianthakna kichi kha lou theilou, hiai Laisiangthou kha a mupha tengin i simkhawm uh aw. Timothi thon khatna bung 2 tang 4-na. Timothi thon khatna bung 2 tang 4 i vekin simkhawm ni leh. Khat, nih, thum. Aman tuh mi tengteng hotdam a om ding leh thutak thei dingin a deih hi. En aw hiai, hiai hoih ka sak mahmah e ve. Hichi'n a literal takin kon sim di aw. Pathian in mi tengteng hotdam a om di leh mi tengteng in a hotdamna thutak uh a theih di uh deih ahi chi. Hotdamna kichi kha piangthak a i om theihna dia i pianthakna a thutak i theih di om ahi. Huaiziak a a lauhuai mahmah khenkhatte emotional lou mahmah un, lamlam un, a tawpna a lungsim hong nuam in piangthak kisa mawk chi om thei. Huai hilou hotdamna i chih pen. Johan bung 8-na tang 31, 32 ah leh hichia gen hi vo. Thutak na thei ding ua, huai thutak in noute hon suaktasak ahi. En aw, hotdamna i chih pen, thil khat ngaihtuahtuah in, ngaihtuahtuah in, huai dan hi tawk di hi vo chihte hilou ahi. Gintak thu leh kei a, thutak Pathian in a i hotdamna dia hon sepsak, huai thutak a om a, mi'n huai thutak a theih di Toupa'n a deih lam tak ahi. Huaiziakin huai thutak bang a chih kha tuzan a i gen dek ahi a. Zan nitakin kon gen ta hiai kha, mihing leh Pathian hon khentu taktak khelhna ahi. Huai khelhna kichi khawk lou mahmah hi mai, khawk pen mah. Pathian mitmuh a. Ahihleh hichi'n kon chi dia, Pathian leh mihing a kigawm kik nawn theihna dia, huai khelhna lakmang ngai. Ahihleh khelhna kichi na lakmang zoh dia hilou dan, khelhna En aw, khelhna saltanna thuah thum chih ni a kon taklang di, deih bangin a chiang zou kei kha maithei, a color ka piak dan. Khatna Eden khelhna, nihna lungsim leh ngaihtuahna khelhna, thumna omdan leh gamtat a khelhna. Khelhna toh kisai a kha, saltanna thuah thum a saltang chi leng, a thuah thum phet lei ken teh, tam lou mahmah in teh. Gen seng kei ang. Ahihleh hiai lak ah hichi'n kon chi ni aw, tum taktak lechin na omdan tampi na khek zoh di om de ve piangthak kei lechin leh. Na zu dawn kha, na sin a dia hoihlou, na tuap a dia hoihlou, na gilpi a dia hoihlou, na kal a dia hoihlou, chih thei taktak lechin piangthak kei lechin leh maw, na zu dawn, na gamtat hoihlou chu tawp zou di na hi. Huan a theih tawpin pang lechin, lungsim hoihlou na neih bang leh maw, nang leh nang kidiscipline, kidek zoh ziak a, lungsim hoih leh bangtan hiam pu zou di na hi. Hilele na zoh hetlouh di khat chu, Eden a kipan a mikhial na hih pen zou chih om ngei di lou. Huai in Pathian kiang i tun di hon dal ei til. Bang ziakin, en ve a percent dan hileh, thum lak a nih bang kizou ei chia khat chu pom lou maw, na chih leh, pom thei di lou, i Pathian pen hoih bukim. Den chia leng gen lai di. Huaiziak a Pathian ta i suah theihna dia Pathian in a hon ngiat maw, amah bat di chi til. Khau a khau a io i kisaipih pa uh. I kisaipih pa Pathian khau lou mahmah, a chih tan, a measurement chih ni ama level tan tun masiah mi pom chih om thei lou himhim. Huaiziakin khelhna toh kisai a, Pathian in khelhna toh hon kikhen khinsak ta ziakin huai khelhna kichi poi lou mahmah, zan nitak in leng i gen ta, khelhna man sihna ahi, i chi. Huchih lai in a Pathian a hehpihna ziakin khelhna tengteng thoih a om a, ngaihdam a om theihna din a tapa Jesu Khrist hon pe khin ta, chih kha tangthu thei a i theih uh ahi. Tangthu phet lei lou a taktak mah ahi. Huchih lai in huai hotdam a i om theihna din a, khatna hichi kon gen suk diam. Den a Laisiangthou kon sim a tungin thu a om thu tuh Pathian kiang a om thu tuh Pathian ahi. Jesu gen gen e ve. Jesu kha Bethlehem a hong pian ma leh ana om khin pek in chin, om pat ni neilou, bei ni neilou ahi. Hileh hong piang di ahi Bethlehem a chih zawlneite'n a thu a na gen uh, na gen uh, na gen uh. Hileh a gen chiang ua kha Israelte'n leng kipahpih uh eive. Aw, Messia hong pai ding, Judate kumpipa hong pai di, ngaklah huai na mai zen e chin, ngak a ngaklah uh eive. A hong pai taktak ma. Ahihleh, en aw, hichi'n kon chi lai, Jesu a hong pai, a first time a hong pai masak a maw, Judate adia hong pai masa hi. Ei lawi adia chance om tuak hetlou. Bangchidan in ei na chih leh, Jesu leitung a hong pai lai a Gentile numei khat a tanu damlou Jesu kiangah, ka tanu hon hihdamsak in a chih leh, Jesu'n hichi a dawng tel eive. Tate tanghou laksak a uite kiang a piak a siang kei chi ve. Ei lawi ui hon chi tel. Judate adia hong pai ing a, huaite laksak a, a namdangte kon piak, ka hong paina san hilou ahi chi tel. Huai zoh a sentence bang a nat dan maw. Kei Juda nam mangthangte kiang kia adia sawl ka hi chi tel. Ei lawi adia chance om mahmah lou. Hilele huai nu'n a nget ngutngut ziakin a tanu a damsak. Nget ngutngut a ngah hamham dite ei lawi. Hotdamna i chih khong nget ngutngut a ngah hamham dite lai in a. Himahleh Jesu Judate adin hong pai in chin, amah a mite kiang a hong pai a, himahleh amah a mite'n ana kipahpih lou dai uh. Amah a mite'n na kipahpih hileh maw, kitang kha nailou maithei aw. Amah a mite kiang a hong pai in chin, hong pai di ahi, chih a zak ua chu kipahpih uh. Hileh a taktak ua, a kiang ua hong pai in chin Bethlehem a naungek a hong piang kum 33 khong a lak ua a hong pai leh deihlou. A deihlou tak ua maw, Pathian in leitung pumpi adia kong hon honsak in chin, kuapeuh amah kipahpih a pom a min gingtate tengteng Pathian ta suah theihna a pia, hon chi ve. Toupa min i phathuai. Hamphathuai khiak dan. Leitung pumpi adia chu Pathian in hotdamna a plan sa ahi. Himahleh Judate a dia hong pai masa, Judate'n a deihlouh ziak un a, Toupa'n a gel eite leh tangkha i hih tak manin Toupa min a thakin i phat uh ahi. Hamphathuai pelmah. Ahihleh huai Jesu Khrist ken ka hondampa dia Pathian hon piak ahi chih kibak taka ka lungtang taktak a ka san leh kei hotdam hi mai maw, na chih leh hi thamtham e. A ziak chu kei gen hilou. Kuapeuh amah kipahpih a pom. Hiai a kipahpih chih thumal tuzan in ka gen ut cheuh khat a om a. Matthai a na sim uleh, gentehna Jesu'n a gen khat om hi vong. Mi khat in a vangam thu chu hiai bang ahi chi. Lou va kal in chin mi huan a na va sem dan e ve. Huai na a sep a lei hon toh leh suang man tam chi mai ni, lianpi khat tou kha in chin, mi bangin a muh di lau lua in vuk kik. Vuk kik in chin, a inn a va pai in chin, a neih a lam tengteng, a ban na ngai leh kon gen dek, a zuak chi lou ahi aw. A neih a lam tengteng kipak takin, khelah sese lou in, it sese lou a, a neih a lam tengteng zuak, a ziak chu huai teng kizuak leh, hiai a manpha zaw lei di khat nak thei lua ziak a, ama neihte kipak taka koih khia. Hichi'n kon chi di. Tangtawn hinna thuguk thei taktak lechin, na duh na deihte haksa guigui a na sa teuh lou di na hi aw. Jesu Khrist thei chian taktak lechin, hiai a nang hon tuai luaisak na khiaklahte khawng maw, bangmah tham a sim teuh lou di na hi. It guigui, deih guigui a na neih lai leh tuh, hiai lam a a manphatna na mu zou nai kei chi kei ve ken tuh. Huaiziakin a, na neih, na duh, na deih khat, hiaite khoih khak poi na e, bye bye aw leh, chi'n a, a tawntung a dia khen in, huai a tangtawn a hinna pen manpha lou mahmah chih huai thei ahi. Huaiziak a hiai mun a leng chiang chi ve. Judate'n ana nial uh, ana deihlouh kuapeuh amah kipahpih. Thil dang tengteng sang a, huai Jesu kipahpih. Pom a sang a, a lungtang tengteng a a san nak leh Pathian ta suah theihna Pathian in pe lou tel ahi. Hichi'n kon gen lai dia hiai a. Oi, pointer hong pe tou zual mah di aw, neu chik. Ka tawi kha chia kei maw. Bangteng leh hiai leh kon gelh thei mai din ka ging. Huai omlou di. Siam. Hiai kon gelh mai di aw, hichi'n a. En aw hiai a. Sisan sa pasal chih kon gelh limliam di. En aw leh hiai a. Pathian ta suahna dingin a, tua bel piandan ngeina sisan a piang hilou. Piandan ngeina sisan a a chi maw, hiai dan e ve. Pathian ta suahna dingin sisan a i nu i pa Juda mi ahih ngailou. Bangziak a hiai hon gen tel a i chih leh, Judate'n kha, kou, ka pa uh Abraham ahi. Abraham suante ka hi uh. Chitelte ka hi uh. Van gou luah dite ka hi uh. Pathian tate ka hi uh, chi kisa thei un chin. Hileh hiai mun taka Johan in hon genna ah, Pathian ta suah theihna din sisan a Juda mi a pianna in Pathian ta hon suah lou. Huai Judate'n a nawlkhin uh, lungtang tawng taktak a kipahpih a pomte Pathian ta suah theihna Toupa'n pia hi zaw ahi. A nihna in gen suk in chin, sa deihna, hon chi chit chian nawn hi ua. Hiai a sa deihna a chih kha, mahni kidek kha thu a hah pan ziak a leh Pathian ta suah hilou himhim. En ve, Judate bang a hah pan dan uh chu maw, Sabbath ni hoihtaka zui uh. Sawm a khatte hoihtaka pia uh. Huai zoh chiang a, en aw, dan leh dunte khong, zeksum i chihte khong, sa dan a zuih dia dan kipete khong, zuih ziak a leh Pathian in a ta di hon pom hi zenzen lou. Khatvei kon gen kik lai di, Sabbath chih toh kisai bang. I gam a leh nakpi takin hong kigen a, mun dangdang ka paina bang a leh question a om kha zeuhzeuh a. Sabbath i chih thupiak sawmte laka khenkhatte bangin a dang huchi lawmlawm a zui lou na un chin, a Sabbath ni pen gen a gen uang chi chiat uh. Huai kha Laisiangthou in leng gen eive, kum sang lalgam a leng Sabbath ni kizang lai di chi a kigen mah eive. Huaiziak a Sabbath ni poimoh ahi chi. Bangziak a kum sang lalgam a Sabbath ni kizang dia i chih leh, a Sabbath neipa Jesu kumpi a tu dia i chi a, amah ni i zuih louh theihlouh di mah in. A ni pen gen hi kei ve aw, a neipa gen hi ve. Hichiin kon gen ding a, khenkhatte'n a Sabbath ni zui uh, ahihkeileh zek sum uh, hoihtak a hahpan, sadan a hahpan in leh Pathian ta hon suah tuanlou ahi. Pathian ta i suah theihna omsun tuh maw, huai Judate'n ana deihlouh, ana nawlkhin uh, Toupa'n ka hondampa dia hon piak ahi chia kipak taka na pom a na san leh Pathian in a ta dia hon pom lou tel. Huai ban ah hon gen nawn in chin, en aw hiai ah, pasal deihna a piang zong hilou. Hiai pasal deihna chih hon genkhakna kha zek sum thu leh gen mah ahi. Judaism i chihte khong, Judate khong in tuni tan a a tate uh pasal maw, a pian chiang a, a pian ni apan ni giat a chin chiang a, a zek sum sek mah uh ve. Tuma lam in leh Tuibuang lam ah Judaism sakhaw neite'n a tapa pau ni giat a chin ni a, a zek a sumsak uleh, tomtan deuh kha inteh a si kam theilou, damdawi in a pua uh chi. Doctor Senboi in, nou hiai hih nuam in bangziak a kou surgeon te non hihsak lou uh ta. Tomtan lua nei ve uai. Damdawi thahatna in a si i kham khawl dia, hileleh a lauhuai khat tuh zi a neih chia ta nei thei nawnlou maithei ahi kichi uh chi. Amau pomdan chu maw, sadan a pasalte'n zek sum di, huai hileh Pathian ta kihi, vangam lut theihna di khop a a ngaihtuah uh ahi. Himahleh hiai pasalna in leh vangam hon tun zou tuanlou. Huai zoh chiang a pasal kichi a hilhchian dang khat ka et leh, thukhun lui hileh, thukhun thak a Jesu hun tan a hileh, numei leh pasal bangmah a kisim lou hi. Jesu'n mipi 4000 a vakna, 5000 a vakna bang en leuchin maw, numei leh naupang simlouh chi tel uhi. Huaiziak a mi 2000 leh chih lam pha ngeingei duai chi top uhi. Chiamnuih a gen khat nalh ka sak dan. Jesu'n mipi 5000 tanghou tawmchik leh ngasa tawmchik a a vak chih mawk, a tanghou bangchi a lian ei ta chih na theilou chia sel hi vo mi khat in. Hileleh a dawng kik tupa'n dawng siam ka sak chu, naupang neuchik khat in a sun an dia a puak hia maw, lian tuan hetlou dia hi chi. Pilsa kik. Naupang khat in a puak zoh chu nak let lou lou tel di. Ka gen nop a, en leh hichiin kon chi dia. Nidang in numeite bangmah in a kisim kei a, naupangte leh bangmah in a kisim kei a. Himahleh Pathian in a tapa Jesu tungtawn a hotdamna a bawlna toh kisai a, numei naupang chih omlou in a, a gingta kipahpih tengteng hon pom ta ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Huai mahmah leh thu kipahhuai. Huaiziakin a, hiai hotdamna toh kisai lungsim tawng taktak a kipahpih a na pom nak leh Toupa'n a tapa Jesu Khrist tungtawn a tangtawn hinna hon pe lou tel. Hichiin kon chi lai dia, hiai en zual leng. Ka naute, ka tate khat in a, a neu zawk deuh lai in a, question hon dot khat. Kipak lou tel kei ve huai hon dot ni a. A thei lai diam bel ka thei kei a. Class 6 hiam a sim lai vo, pawl 6 hiam. Pa, ka lawmte Hindute khat om in chin ka school ua. Muslimte khat leh hong kai. Kou kha kihou zel ung a, en leh Jesu gingta, amau leh gintak khat nei chiat uh vangam pai dia kikoih uh ahi. Ahihleh, en leh Jesu i gintak, kei a dik pen ahi chih ken bangchi a gen thei di ka, chia hon dot leh maw, kipak lou tel ing a. Paunak bung 14 tang 12 phen pah ing a simpih kei ve. Paunak bung 14 tang 12 a hichi a kigelh ve. Mihing a dia lampi dik hileh kilawm tampi a om. Himahleh a tawpna sihna lampi ahi. A gen nop hiai aw. Mihingte a dia maw vangam lut theihna dia kilawm lampi tampi om mah hi. Etsakna din Muslimte a leh lampi dik hileh kilawm. Hindute a leh lampi dik hileh kilawm. Himahleh huai dan gintakna a tawpna sihna gawtmun hi thouthou chi. Lampi chu khat cha om, Jesu ahi aw. En aw hiai ah, khenkhatte'n a, Pathian kiang tun zohna din kihahpan lechin sa a khovai a hahpan tam lou tel uh. A diak a Muslimte bang a hahpan dan uh. Tun na pai chiang un a film na ut uleh en thak unla, The Stoning of Soraya M kichi. Iran gam a Kupaya kichi khote, khoneu khat. Village khat om ve, Kupaya village kichi. Huai ah maw, America te khat khual va zin in chin. Huai khua a thil tung khat a va tuah khak chiang a lim va la ve, lim a lak chiang a. Hiai dan hi vo, huai khua thil tung. Pasal khat in a zi, Muslim te ahi a, a zi deih nawnlou, ta leh nih nei khin uh. Numei naupang kum 14 a upa khat a zi dia deih. A zi in a paisan khak leh chiang niteng a vua ahi ve a zi. Vuak chih tak a vua mai. Hileh a zi chitak lou mahmah in chin pai ngeilou, a tawptawp a kha pasal khat kiang a sum hiai zah kon pe dia, sun tanglai in ka zi amah chauh inn a a om lai takin va lut in. Huchiin a mipi toh kon delh di ua, ka zi angkawm chia kaikhia suang a ka dellup theihna din. Muslim te dan a maw, numei in ang a kawm leh a numei pen denglum chetchet di uh. A pasal bangmah loh lou uh. Ahihleh, huai pasal khat sum pia in chin sun tanglai a a inn ua a zi amah chauh om lai tak a va lut. Hiai mipa leh a kho nungak tangvalte zawn in chin, ka zi in angkawm ahi pasal khat toh chin. A zi hon kaikhia uh. Lei hon tou kuak un chin a kawng tan hon phum uh, a dan ua a zuih sek uh. Huai kha mipi'n um din suang a a den di uh, huai minu. A deng masa penpen dia maw, a pianna pa'n suang a a den phot di. Huai zoh chiah a tate'n a den di uh. Huai zoh chiah a pasal in, huai chiah mipi'n. Huai dan nei chitchiat uh hi vo. Ahihleh a pianna pa'n deng dia hong kisa in chin suang lian simpi hon tawi vo. Hon ngim phei leh a tanu hong kap in chin, pa, angkawm lou ka hi. Ka pasal in a suah ua gen ahi. Hong kap ngetnget hi lele a pa'n hichi a gen ahi. Nang angkawm ziak a kou Allah Pathian kiang tung zou lou di. Nang sangin Pathian kiang, Allah kiang tun ka ut zaw chi. A pa'n hon deng phei te leh. A tate leh huai mah hon chi uh. A tate kiang a, bawite aw, ken khial lou ka hi, angkawm lou ka hi chi lele. A tate, nang sangin Allah Pathian ka it zaw chi. A tate leh hon deng uh. A pasal in hon deng uh chia, mipi'n hon deng un, denglum hit. Amau gintak chu maw bang a i chih leh, innsung a Pathian zakdah bawl khelhna nei khat om leh Pathian min in denglum ngam leng vangam tun di chih khawng hi te leh. Huaiziak a sahkhua vai a hah leh hah pan mah uh. Khenkhatte'n a lampi dik hileh kilawm, thil hoih kihih leh Pathian kiang tung di. Khenkhatte'n kimihoih peuh leh Pathian kiang tung di. Khenkhatte'n saptuam a kizang leng Pathian kiang tung di. Khenkhatte'n baptisma i tan nak leh chih khawng in, hiai dan gintakna chu lampi dik hileh kilawm lou te lai. Hileh lampi dik hileh kilawm chu diklou ahi aw. Hiai dan gintakna toh vangam lut dia kiging nai leh a tawpna sihna tangtawn meidil hi thouthou. Lampi dik khat chauh mah hi, huai chu Jesu ahi. Hichi'n kon chi di. Tuna Delhi a om a, hiai question hon dong kha ngei pa. Delhi a camp bangzah vei hiam tak ka va zang a, amah leh hong kihel den. Officer khat ahi a, zi a nei a, ta leh nih a nei ta. Kei camp mahmah thum vei hong lut e ve pa. A thum veina hong piangthak theilou in chin hichi a tawp a. Ka kiang hong pai in chin hon dong hi vo. Kou kha nidang a pek a leh kithei ka hih chiang ua, Thang, bangziak a mihingte thilhih Pathian in a ta i suahna dia hon pomsak lou ei ta? Hon it taktak leh hon pom di voi. Bangchidan nei ta ka chih leh maw, pianthak ut lou mahmah ing a, ka neu apan a tep leh muam leh khoih lou. Ka nu zingkal teng a biakin a thumna nei zui ka hi, pianthak ut lou mahmah. Hileh kipiangthak thei tuan lou. Lawmte'n zu dawn uh, en kidawn tuan lou. Lawmte'n muam theih teng muam uh, en kimuam tuan lou, pianthak ut lou mahmah. Saptuam a leh naupang heutu in kong kizang a, tuailai heutu in kong kizang a, mission a kong kizang a, tun chu upa committee ah. Hotdam ka ut luat ziak a hichituk a thil hoih hih ing a, hilele bangziak a Pathian in a ta dia hon pom tuan lou ei ta? Hon it lou ahi. Hon it taktak hileh i thil hoih hihte ziak bek a a ta dia hon pom lou tel di chi hong dong e. Hileh huai a ka dawn kikna, Pathian in leh na sem inteh, a theihsiam khat chu, nang thil hoih hih ziak a Pathian in a ta dia hon pom zou hileh maw, Jesu sih ngai lou di. A siangsiang in kon gen di, nang hong kisang zou lou, hong kipom zou lou. Pathian in a pom zoh, a san zoh, a tapa chauh hi. Nang hong kisang zou lou, hong kipom zou lou. A pom zoh a ta Jesu hi voi. Huai nang Jesu na neih chiah Pathian pom a om hi pan nei voi ka chih leh, ka theihsiam khat om. Huai apan in a hong piangthak a. Hotdamna kichi chiang takin a, chi mai ni, aman leh a hong thei kon chi chiang, kon chi mai dia. I chihna kon gen di aw. En aw hiai ah, Pathian toh i kal hon khen taktak maw, i Pathian siangthouna ahi ve. Pathian siangthou lou mahmah. En aw hichi'n kon chi di aw, hiai na en zual leh. Nang hiai dan in kingaihtuah la, Pathian hiai dan in ngaihtuah lechin, Pathian in a ta i suah theihna dia a hon ngiat khatna, sappau in kon gen sese di aw, a sappau a kigelh dan chet in, "Be ye holy as I am holy." Kei siangthou bang chet in nou leh hong siangthou phot un, chi tel. Pathian ta suahna dia amah bat di. Ahihleh amah bangchituk a siangthou, zan in leh kon gen ta, en aw, siangthou, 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 thumvei a kigen kik, a kigen kik, a kigen kikna ziak maw, perfect dem bei. Huaiziak a aman maw, ka ta hihna ut leh maw, dem bei un chi tel. Khauh thou ahi aw. Khauh petmah eive, kikhoihpih khak pa. Matthai bung 5-na tang 48-na bang ah i chia gen lai di ve, na ngai leuchin. Na Pa uh van a om a hoih bukim sipsip bangin noute leh hong hoih bukim sipsip un. Huai banah i chian chi ve. Siangthouna lou in kuaman Pa mel mu lou himhim. Hiai a siangthouna kichi tep leh muamte nusia a, amah va zot chi hilou in chin. Hoih bukimna tel lou in kuaman Pa a hoih bukim mu ngeilou a chihna ahi tel. Huaiziak a i kisaipih pa khauh lou mahmah in chin maw. En aw, ahihleh nou hichi na leh kei hiai chiang bek a percent bangtan hiam bek kon theisiam mai kei dia chihte omlou. Ka ta hihna ut uleh na siangthou di uh, na hoih bukim di uh. Huai leh tu hichi'n kon chi di, number 1 fail i ngal ve. Number 2 ah, khelhna kichi himhim na hinkhua uah khat mahmah leh a omlou di. Number 1 na pen chu perfect di, number 2 na khelhna kichi a omlou di. Khelhna omlou mah lak ah ei lah i pian ken. A thumna ah, na khelhna thaman uh ka lungkim matan na piak di uh. Nong thoihdam di uh chi tel. Tuma lam in a, Tingkangphai a kiphukhate ka na theih zui khat innkuan khat a om ua. Mi khat hon phulum ahih chiang a va dak un chin. Gari neu a thak set a na leisak di uh. Luang kikham ahih chiangin vok tung nga sang a lian zaw innsung a non puak lut di uh. Lak 7 toh. Huai teng non tawi uleh ka lungkhamna uh, ka hehna uh hong thoihdam na hi di uh. Huai kha ka tawi mai uh ngai di chi a tanaute toh ka kihou khat om hi. Gari neu a tuang phulum, phulum ahih chiang a gari neu a thak a leisak di uh. Vok tung nga sang a lian zaw a va goh di uh. Luang kikham ta ahih chiang a. Huai zoh chiang a lak 7 tawi di. Huai tengteng hon tawi le uchin, ka ta uh tung a ka khasiatna uh, nou kon hehsanna uh, huai tengteng, huai teng in hong thoihdam zou zaw deuh di. Huai teng non tawi masa uh chu kihou chih om theilou di. Huai bang gei a Pathian in, en aw, na khelhna thaman uh ka lungkim matan non piak di uh, non thoih di uh chi mai zel e. Leh thoih dek leh chin leh maw, na pa uh diabol ahi, gul suan, ka thangpaihna thuak dia piang hon chin chin, a thoih himhim dia leh qualify lou. Huchih laitak a hiai tua en aw, tangthupha ahihna hong kipan dek chet ahi aw. I thugen uh tangthupha tanchin hoih ahihna hong kipan dek, i tanchin uh se lou mahmah in chin, khatna ah Pathian hoih bang a hoih bukim zou lou di, khelhna neilou chih lah om theilou di, i khelhna lah Pathian lungkim tan kuamah tan thoihdam zou ngeilou di lai in, mihing lampang a chu i hihtheih di khat leh om nawnlou. Huchia i hihtheih di a omlouh laitak a Pathian hong kipan e, en aw. Hiai Laisiangthou na en aw. Pathian hong kipan in chin, hiai hong kipatna ahi ve. A lem hoihtakin hon na etsak un aw. Khatvei kon ngen lai, a lem hoihtakin hon na etsak uh. Hotdamna i chih, huai mihing lampang a hong kipan lou in chin, Pathian lampang a i hondampa di hong kipan ei zaw sawm ve. Pianthakna ka zon lai a ka na buaina mahmah khat kon gen di aw. Thugente mah khat bang in leng confuse sak hi di, hon buaisak hi di. Na khelhna tengteng pulak aw, puangzak vek aw, kap aw. Hon sawlsawl ahih chiang ua kei leh kap, ka khelhna di zong. Kinaupang lai a chia Toupa aktui ka gu kha. A dang leh puang lai o. Toupa saisek leh ka gu kha. Huai camp ka lut lai bang Saikul a om ka hih chia saisek tam lai tak. Toupa saisek leh ka gu kha, aktui leh ka gu kha, a dang leh puang lai o. Toupa hai leh ka gu kha. I khelhna i theih liai teng kipuang khe vek. A tawp chiang kha, i lungsim khat hong tawldam in chin huai pen pianthakna na sa kha ki. Unaute, tuzan kon gen di, a kipahhuai ka sak chu maw, Pathian in khelhna puang khe dia hon sam lou. I khelhna tengteng puang khe din hon sam henla, i puan khiak zoh vek chiah hon ngaidam hileh maw, hon suzahlak phot a, huai chiah hon ngaidam suak di. Hichi'n kon chi lai di aw, na pianthak leh leh na khelhna na pianthak zoh chiah puang khia khia nawn dah mai uh. Mi khat bang hong piangthak fuh luai ve, Thanlon a camp ka neih lai ua. Na thugen zoh chiah testimony chih ka gensak lai zang leh, ka tangval lai a huai nu toh kingai ung a, nupa bang a na omkhawm den chih khong. Hileh huai tengteng Jesu ziak a Pathian hon ngaidam. Amah chu kipak lou tel, hong puan khiak leh a zi a mel et ngam di nawn lou. Piangthak tawk leh chi leh hon gen sese dah mai leh te hoih dia maw, kichi phet kei ve. Dang nih tan mawngmawng a zi ka va counselling uh hi e. Hon theisiam ta, na pasal Pathian in ngaidam in chin kipak luai zaw ahi. Ken a hichi lam thei leng kitenpih teuh lou di chi maimai chiang a. A zi pianthak nung a leh khelhna puang khia khia dia Toupa'n hon sam lou hi vo, Toupa min i phat uh ahi. Hamphathuai lou petmah. Hon tuamdam ut ve. Ahihleh, hichi'n kon chi dia, en leh. Hiai na en thak lai leh, tangthu, ei pau a bawltawm, ka gen theih zel, mi khenkhat in leh gen ua, a laibu leh ka nei a. Laibu khat ka sim khak, a laibu min ka thei nawn kei ka chih leh tuma in a, Reverend Doctor Henkhothang in na thugen ka za kha, a laibu ken ka nei lai, kong pe di a chi a hong pia. Ka sim thak leh ka lungsim va nuam zezen. Sap pau a kigelh hileh ei pau a kon bawltawm ahi a. Lianpu, Mungpu, Ginpu kichi om un chin, gam vak uh. Gam hong vak chia thau khat chiat, singtang thau khat chiat hon tawi chiang a. Hong paipai uleh, gamsa khat kha Lianpu in hon galmuh in chin pawn lak khawng ah. A lawmte ke, gen gamsa khat mu ing ei, ngim vengveng hon kap leh, hon kap puk chet in chin, wow, gamsa man nuam ei. Kipak lou tel uh, tai phei a va et uleh, a mun a tun a bawng ana hi. Hoihtak a hon et uleh, hausapa bawng hi chi chiat zomah. Na khe huai, hiai hausapa gitlou lou toh. Lawmte, ka tup mawng hilou, nou leh non theihpih uh. Ngaihdam non ngetpih di uh ahi chi. Hausapa kiang va pai chin, hausapu, en di gam ka vak uleh, na bawng gamsa sakhau nga kap lum kha, ka tup mawng hilou, theikhial ka hi, hon ngaidam in aw. A chih leh hausapa'n, kong en phot hi mi maw. Hong en in chin a mun a tun chia, a kawng bang hon sawn hi va hausapa'n. Gam vak vak kei un ka chi lou maw Lianpu. Ka bawngte lak a a san pen hi zomah. A chi lakna di ka chi. Na tup mawng e, tup mawng lou kei buaina hilou. Ngaihdamna uleh lak khat, a luangtuamna di puan dum, ngaihdamna singpi nong khai ngai e. Lianpu la mi genthei ei chia lak khat chih khawng mu zou ngei di lou. A luangtuamna di puan dum leh buai, singpi man di leh buai. Kap mai. Hausapu, ka tup mawng hilou, ken hiai teng koi a la di ka hia, hon ngaidam in. Na lakna di kei buai ngai lou, ka bawng that nei ta voi. Ngaihdamna di lak khat puan dum singpi hon tawi o. A lawmte'n leh, en di hausapu, kou leh theikhial gamsa sa vek ka hi uh, mukhial ka hi uh, ngaidam mai in, a chih chia. Hausapa'n, nou genpih di omlou, na ut uleh panpih o, lak khat puan dum singpi hi mai. Hausapa pai, Lianpu leh kap kawm a zui. Inn a tun chia hausapa innsung a lut in chin a sung kikalh ahih chia. A pu a kap mai, a tawp a hausanu hong pai in chin Lianpu kiang a, bang thu ahia. Hon dot chia Lianpu in a thu omdan hon gen chia hausanu'n, lunghimoh kei, ka pau kiang ken kon gen di. Inn hon kiu. Lawm, inn kong a Lianpu kap maimah hi ven, ngaidam ve. Ngaidam lou di ka chi mahmah sam a, ngaihdamna di lak khat puan dum singpi hon tawi leh hi mai voi. Ai a Lianpu nuai teng koi a la di ta, mi genthei khat ei voi. A chih chia, hausapa'n, huai amah genthei a lakna di lak louhna di kei buai ngai lou, ka bawng that ei voi, a ngaihdamna di ka chi hon tawi di mai voi. Chih chiang a, ngaihdamna di thu kigen zoh chi tuak lou ahih chiang a, a tawp a hausanu'n hichia a pau dong hi vo. Lianpu lak khat nei din na gingta hi mi mia lawm. A chih chiang hausapa'n, "Neih gingta mahmah khang," chi zomah hi. A hausapa'n leh chu nei dia gingta lou hi. Puandum leh nei ken te, singpi man di leh nei ta lou zen in te. Ahihleh a neih lou din a theihsa, ngaidam mai ve, a chih chiang hausapa'n, "Ngaidam aw leh lakh 1, puandum, singpi." A chihsa, chihsa hi mai. A tawp a kha hausanu'n idea hon nei in chin, naupangte chih leh idea. Idea khat hon nei. Lawm, zing chiang sun dak 1 hiai i kingaihdam ni di uh. Lianpu lou huaite tutan nei di dante hilou. Nang leh gingta lou. Huchi thouthou ahihleh, zing chiang a hon tawi din ei lakh 1 ka va pe mai aw. A chih leh hausapa'n, "Koi a na zi leh? I bawng hon thahsak a, a ngaihdamna di en pe lai di." Sel sol. "Piak mai ngai voi, aman neilou, va pe mai ning," a chih chih leh a tawp a hausapa'n, "Na chih leh la va pe ve." Numeite hai khol lou ai chih a pai kawm a, "Ka puandum leh tam lel khat ka piak be. A singpi man di 500 toh." Numeite hai khol lou uh ei. Numeite a hai lou dan uh maw, khat kon gen di aw. Bazar khong va pai di un chin maw. Amau deih teng second hand khong sing an sing lak a la di, hong pai di kuan chia ei a di half pant khat khong hoih khol kei leh lak uhi. Huai kha en i muh chia, zing chia leh va vak nawn uh chi zaw se lou mah chia. Numeite hai khol lou uh ei. Kisuklimna dia kon gen maimai tua zaw. Ahihleh, hausanu va pai in chin huai teng hon tawi. Lianpu bang chu ih leh mu theilou, kong hong ging ta, lianpute in. Lianpu'n kong va hong, inn kong a dak leh hausanu na ding zomah. "Hausapi, bangchidan?" chih leh hausanu'n, "Shh, zing chiang non tawi di hi aw, lakh 1. Na puandum di hi aw, na singpi man di 500, bye bye." Huai teng non tawi di chi. Zing chiang sun dak 1 a hausapa inn dong tate na tu uh. Lianpu inn dong tate leh hong kuan uh, hausapa hong ding in chin. "Tarik huai zan in ka bawng lianpu'n hon thahsak. Amah ahi chih chiang tak a kithei. Bangteng i leh ngaidam ut ka hih chiang ngaihdamna din lakh 1 toh puandum toh singpi non tawi di ka chi, hon tawi thei hia? Hon tawi leh chu thunung thuma om nawnlou di. Ngaihdam ahi di." Chih chiang a lianpu inn dong ta a thusapa hong ding in chin, "Hausapu na chih bangin hi aw, lakh 1 kon tawi ua. Puandum a luangtuamna dan in hon pomsak unla. Ngaihdamna singpi hon dawnsak aw." Singpi hausapa'n hon dawnsak, khum mahmah hi, huai chu ngaihdam lou theilou hita. Tuni a kipan lianpu thunung thuma gen di om nawnlou, ngaihdam hita. Puan chiang a kha, a innkuante khong, inn dong tate khong, "Hausapu nak siam zaw e lawmlawm." Lianpu bang a chi om himhim di. A lungsim khong, "Ha, hiai hausapa hai sim hia leh. A bawng kithahsak in a ngaihdamna di hon pia in, huai ka tawi leh kei sa kipak zaw lai." Lianpu a dia hih di omsun hi a ka theih chu maw. "Hausapu, thank you, ka kipak. Ngawngkawi in pom henla kipahthu gen leh, amah a dia nak hoih lou tel di. En aw, i hotdamna huai toh kibang ka sak e. Na siangthou di uh hon chi ve, Pathian in i siangthou louh di a theihsa. Khelhna na nei kei di uh hon chih pen khialsa a piang i hi chih leh a theihsa hi ve aw. A thaman na pe di uh hon chih leh i piak zoh louh di a theihsa. Huchih laitak a maw, a tapa Jesu'n, 'Pa, kei amaute adin ka va kuan mai aw.'" A pa dawnna di ngaihtuah leu chin, ka tunga hiai mihingte hichituk a hel a, hichituk a khial a, a ngaihdamna, ka ngaihdamna di nang kuan lai di maw ka ta. Ngaihtuah leu chin, a ta Jesu hong kipiak ni a thangvan khopi dai zou hi. Hichi'n kon chi di, i theihsiamna din, a pa na tawm dang awk hi di ve huai ni a. A pa na tawm dang awk hi di. Thangvan khopi dai. A pa kiang a, "Pa, hiaite na siangthou di uh, na hoih bukim di uh na chi, kei hoih bukim kei voi, ka va kuan mai di. Khelhna na nei kei di uh na chi a, Pa, en di, ken khelhna khat leh neilou hi mahlou ka hiam, ka qualified ve, ka kuan mai di. A thaman piak di na chih tengteng ken pe zou di ka hi, Pa, ka kuan mai aw," a chih chiangin a, a pa'n, "Ahi mai kei maw bawi." A Pathian toh a tapa Jesu Khrist kihouna i tel ve, i hotdamna. A tawp a Jesu Khrist hong kuan ngei takin chin, en aw, i hondampa di a siangthou bukim, Hong kuan in chin, a khelhna di bang chu maw, a zanzan a Gethsemane huan a a zon uleh a khelhna di khat leh mulou taktak uh. A thaman piak di tengteng la pe khin vek zomah. Huaiziak a, huai Jesu Khrist ziak a na siangthou di uh ahi, chi a Laisiangthou in a hon gen pen, Jesu ziak a Pathian in a siangthou taktak a hon pom hi ta ve, Toupa min i phat uh ahi. Khelhna na nei kei di ua chih pen, Jesu ziak a Toupa'n midik a hon pom a, a thaman na pe di ua chih tengteng Jesu'n hon na piaksak, ei piak a Toupa'n hon sepsak ta ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. A thaman a piak bang ngaihtuah lechin Gethsemane huan a thum lai khong lungsim in ngaihtuah di uh. A nu, zing chia si di chih kithei napi a maw, a lungsim a gim didan, a nungzuite toh Gethsemane huan a va pai un chin, Peter te Johan te kiang nou hiah na om un la chin, suang a den phak tan a va pai. A lunggim dan chu maw, a Pa kiang a thil khat thum vei va ngen hi. Huai zan bang chu Jesu a hehpihhuai didan ngaihtuah lechin, a mihing hihna toh thuak in chin maw, pang zoulou in van angelte hong kum suk un chin tha va pia uh hi tel. A mihing hihna toh leh pang zou nawnlou hi. Van angelte leh kigolh kha aw, hotdam a na om theihna dia. En aw, hong thum in chin, Pa, a hihtheih leh hiai nou in hon pel mahmah hen. Ling keuhkeuh. A khua-ul sisan bang a luang. Huaiziak a Sam 22-na ah, en aw, ka khua-ul si bangin a luang. Ka kawt gai vek. Khatvei thum nawn, Pa, a hihtheih leh hiai nou in hon pel mahmah. A nungzuite kiang a va paina ihmutsan zomah uh, Peter, nang dak kal khat bek hon thuak ngappih lou maw? Hon thuak gimpih peih lou maw? Kei lah ka kha a mang bang. A Pa kiang a khatvei thum nawn in chin, Pa, a hihtheih leh hiai nou in zong hon pel leh ka ut e. Ahihhang kei thu hilou, nang thu hen. En di, huai a thum laitakin a pa'n maw, himah e bawi, na thuak kei hial di, chi'n na thuaksak lou hileh hondampa di neilou di tel. Pathian mittui luanna ahi aw. Baih dek lou ahi. Khatveivei chia en i ut chiang a kikapsan di, neksan di, dawnsan di, huai chia biakin Pathian i chia va kai zel di chih maimai khawngte toh, hiai Jesu sisan buk kak kei mai ni. Passion of Christ a en leuchin, hiai chu Jesu hilou ahi. Hiai a lem kon la ut om in chin. Hiai pa bangin maw, en aw, amah kha a lem in chin, a thuaksak lai leh puan teng ei ve. Hileh Jesu a soisak lai uleh cross a khaikang a puan khat leh teng lou ahi aw. Na lungsim uh pe di uh. Hiai mipa a interview na uh khatvei ka ngaihkhak maw. Bangziak a hichituk a mel se zen a Jesu lem na chi na chi a dot uleh, sappau a a dawn, I fell in love with him. Ken Jesu maw ngaih leh ngaizawng hi mai ki ve chi. Ahihleh nang thuakna toh ama thuakna a buk kak theih diam chi a dot uleh, ama thuak seh 10 suah seh khat leh ken ching khe zoulou di ka hi chi. Jesu a zepna uh khat en zual ni aw, hiai a chin uh khat om hi vo. A sound a om kei leh poilou kon chi diam. A zepna Zippo a kichite, amah vuak tang a maw, a zep uh eive, a zep chiang a huai, a zepna lingte a taksa lut ni chin a kan khiak chia a taksa leng khia, huaiziak a ka guh tengteng leh kisim thei a chi, Sam 22-na, hiai gengen ana hi. Tua, den chiang zepna di khat kon taklat ut zual a om a tua hi, koi kon hi, kon etsak dek hi. Tua zepna di pen en zual leh, tua pen. Khatvei zep a mun 12 keh thei dia kibawl. Huai kha a dan tak uh a zuih leh maw 39 vei kizep di. Khat in ana sim keuhkeuh di. Khatvei zep a mun 12 keh, 39 vei kizep leh chu 400 val vei a taksa tung keh. A zepna mun maw bawnggawhna toh kibang zou chi tel uh. Si leh nai toh. Zep chih tak a zep. Huai a zep zoh a, a na mahmah dia ka gintak chu maw, ka ngaihtuahna hon khoih kha. Tutphah chair a tusak di un chin. Nang Judate kumpipa na hia chia, kumpi puansan silhsak uh. A kehna di teng keh khin vek. En ve, neu lai khong a i kisat khak leh maw, i nute i pate khon bandage a puansia khon tuamsak un chin, a zingkal a khon phelsak uh chu na thou ei ve maw. Na, na, amah a taksa pumpi keh gai vek, puan a tuam di un chin, a puan pen hon lak khia kua maw, a nat di dan. Na. Keh kik nawn ta din ngaihtuah lechin, a zepna mun uh kha bawng gohna toh kibang zou, gan goh a a goh uh ei tel. Huai zoh chiah a na mahmah nawn khat chu maw, a cross, a tangpi a Jesu cross a a kilhlup ma mi 30,000 khong cross a kikilhlum. Jesu zoh a leh 30,000 dang khong cross a kikilh. Midang cross a a kilh dite uh maw, a cross kha amau a puaksak chiat uh ei ve. Midangte'n po vetvet zou. Hileh Jesu'n po zou lou. Ken maw Jesu hat thou dia ging kei ve, a pa carpenter in, a pa nasep huh zel a chia hat di ei aw. Hileleh a zepna di tengteng uh zep khin, keh khin vek ta. Ahihziakin a cross leh po zou kei mah. Cross pua tamvei tak a puk lai in a, Kurene khomi Simeon kichi khualzin. Laisiangthou siamte'n a gen uleh a khua kha Negro khua khat ahihziakin mi vom khat hi di hi a chi uh. Hiai pa a man ua Rom sepaihte'n puakpih uh chi'n a lau manin, a puakpih a Calvary mual tan a tun in a taikhiaksan. Utlou pipi in Rom sepaihte a lau man a pua ei ve hiai pa'n. Ka ngaihtuah leh, kei om leng ka nak puak ut e. Hileh huai mun tak a ka om kei, tuni'n ginna a puakpih thei Toupa'n hon pom ziakin Toupa min ka phat ahi. Unaute, hichi'n hiai la na ngaihtuah kha ngei uh hia? Jesu kia in cross pua ding hiam, midangte awl ding hiam? Jesu kia cross puasak din, en khut zep a en di maw. Na puakpih ut hia tuzan? Ginna in na puakpih ut hia? Nang a ei ve a pukpih. Ken chu maw a cross giksa lei din ka koih kei a, ka khelhna hi a pukpih. Na khelhna hi a pukpih. Huai banah, hiai cross kon etsak ut om in chin. En aw hia. Cross a Jesu a kilh lai in khat a taklam ah, khat a veilam ah, migilou nih a kilh ua. A kibatlouhna a lem en le uchin, Jesu'n linglukhu khu ei ve. A nawl a ten khu lou. Zan lam in ka zinna ah, Tulsa ah Shalom Baptist Church kichite'n a biakin uh maw. Jesu linglukhu a khuksakte uh Palestine gam a ka lak uh chi un chin, ana kual khum un. A lingte hiai chiangchiang a sau ei ve, ken va teh chitchiat. A ling a sau a sau. Huai a lu an vial dun chin, a lu a lut loute chiang khong a a dawn lut uh chi uh. A nat di dan. Unaute, tuzan in ngaihtuah di uh. Ling a lukhu kibawl ngei a. Kumpite'n a khuk uh maw, lal lukhu ei ve. Hileh na hondampa kisimmoh dan ling lukhu kikhusak ei tel. Tuailaite'n la, la phuaktu khat in hon phuak voi maw, tuailai la pawl khong leng ngai khang hi, ling in lukhu kibawl ngei hia. A kinak simmoh dan. Huai banah Jesu a nak kisimmoh dan chu maw. Dan bawlpa tungah dan khat leh kizang lou ei tel ve. A dan uh zang di leh mi cross a a kilhlup dite uh maw, zep masak phal lou ei ve. Cross a kilhlup di himhim zep masak phal lou. Direct a va paipih dun, vuak tang a, a khut leh a khe hon kilh dun, huchia khai top di uh, huai kha kar khat sung khong dam zou chi ve, huaite gawtna dia cross kizang chi. Huaiziak a maw, en aw. A lem a en le uchin, a lai a Jesu pen chu liamna pawn toh dim gai ta, zep lum man dek uh. Hileh a nawl a tegel a liamna pawn di leh omlou, a si hong luangte chu a khut leh a khe uah, huchia kilh di un chin kar khat sung dam di uh. Huai kha, sun chia Palestine gam a singkung khong omlou chia ni sa lou mahmah din, ni sa lou mahmah hong khosik uh. Dehydration i chih, huaiziak a Jesu'n ka lei ka dang tawng a belh bikbek ahi. Zan chiang a cross a gamsa va kal tou din chin, a khabe khong va kei khe di. A muk khong va kei di uh, a nak khong va kei di uh. Va-akte hong leng din a mitte uh hong tu di uh, huai chiang a kha amau a na chia na sa kikou zonzon mai uh chi zan khuakhua. Huai kha Jerusalem a kizaban ahih chiang nupite kha a dip uh hawm in chin ihmu theilou tampi om ziak ua, a na thuak nopna zu thuk leh tui bawl un chin, sum lou a pasal khenkhat a kal lak a va tulhsak zel uh chi. Huai a dawn chiang ua kha, a na hon phawk lou un uh chia, a lumte leh ihmu thei uh. Huai Jesu zu thuk leh tui a dawnsak dek uh kha, a na thuak nopna ana hi phiangsan, hileh aman kam khat leh val lou. Bang ziak in ei chih leh a gum gotang mah hon thuaksak hi. Ken i chia chi khenkhatte bang, na khamtheih ngawl dek taktak lechin maw, na chi hong kham di, na gim di theihsa. Khenkhat ka tuah khak leh om ka hehpih mahmah. Hilele nang thuak toh Jesu thuak buk kak lechin kua a haksa zaw? Huai in hon zousak thouthou di. Huaiziakin a, huai zoh chiang a na ka sak nawn tuh en aw. Hon zou dek ka hi. Sam 22 kon simna, ka puanakte hon suahsak ua, ka puanak a din ai a san uh. A puanak tengteng suahsak vek uh, kua a tang kha di aw chi'n deihlou se lua, a puanak tang di bang a dau se pen hi kha di chi'n ai san zezen uh ve. Theisiam hi leu maw. Kum 12 si pawt in a puan mong a khoih leh dam hi. Amau a puan tan kha di bang lau uh. Ken tu hichia chi, kum 12 si pawt in a puan mong ginna toh a lawn leh dam ahihleh, amah gintakna in tangtawn in nan pe zou lou tel ahi chi kei. Huaiziakin tuzan na muang ngam hia? Ngai Jesu na hondampa tuzan in hon phawk kik inla, ngaihtuah kik di. Na khelhna man a piak serious lou tel ahi aw. Mai lou ahi. Jesu, kon thei chian, kon mu chian. Ka hondampa na hi. Ka thuak zikin na thuak chih ka thei. Nang omlou hilechin ken hotdamna di a lampi neilou himhim ka hi. Ka hon ging hi, ka hon muang hi. Nang a ka hi. Ka cross na puak, ken leh tuni'n ginna in ka hon puakpih hi Toupa. Vuaktang a na kikhai tuni'n ginna in ka hon liahkhuh hi Toupa. Kon vuaktangsak nawn kei. Ka hondampa na hi chi thei chiat din Toupa'n a thu i genkhiakte tengteng i tan chiat a din hon vualzawlsak ta hen. Thumna ka hon nei aw. Toupa, hun hoih hun nuam na hon bawlsak a, a ut a lunggulh tentente a dingin a, hotdam a ka om theihna di uh a lampi Toupa na hon gelsak. Upate, pastorte, saptuam makaite tungtawnin kuahiam khat in tangtawnin na a ngah di na lunggulhsak tuni'n Toupa, hun haksapi kawmkal ah Toupa mu thei ka hihman un hampha ka kisa mahmah uh, na tungah kipahthu ka hon gen uh ahi. Toupa, tuzan na thu a kigen tungtawnin kuahiam khat lungsim ah tangtawn a hinna hiai dan a na hi. Ka hondampa Jesu na hi taktak hi. Amah thuakna kei a dia damna na hi. A vuaktanna in Pathian itna puan hon silhsak. Amah liamna mate'n hon tuamdam ta. Jesu ziak ahi hotdamna ka muh chih a thei chian om mahmah din ka ging, amaute ziakin Pa, na min kon pahtawi, thupina nang kon pia hi. Unaute, tuzan kithumsak ut hi. Nidang hun dangin Jesu hondampa i chih chu ka na theih thou. Hilele kei a ahi taktak tuzanin ka phawk, ka thei chian, ka kipak lou mahmah. Huai nial thei ka hi kei. Jesu tungtawn a Toupa'n hotdamna hon bawlsak ahi chih tuzan ka chiang lou mahmah. Huai Jesu ken leh ka tutna mun apan ka hondampa din ka sang. Sang ta ka hi chih ka pulakna in ka khut kon lik tou ut. Ka khut kon lik dia, kipahhuai lua. Thumna hon neihsak in ka maban di a chihna om uleh hehpihtakin na khut uh hon lik tou din Toupa minin ka hon ngen ahi. Toupa'n hon vualzawl hen. Sapna ka bawl ma pek a leh lik khin om ta hi. Toupa'n thupina tang henla. Toupa'n hon vualzawl hen. Om lai hia, hon lik sang ua, hon thumsak ut ka hi. Din chu kon dingsak se kei mai di. I bangzah hiam tak om hi, na khe suk leh kipahhuai e. Tuzan i thugen panin a ken hotdamna chu Jesu tungtawn a ka na san khit. Himahleh, tuzanin ka theih chet beh, ka kipak lua. Ken leng ka tutna mun akipan Jesu kia cross puasak louin, ken leng huai cross pua in ka zui di. Thupukna ka na bawl, Toupa houpihna ka tang a chihna om uleh, Khut hon lik tou lai din Toupa min in ka hon ngen, hon thumsak ut ka hih ziakin. Pahhuai e, tampi om hi, Toupa'n hon vualzawl chiat hen. I tawpna di leh toh i ding tou vek dia, ken thumna. Amaute di leh i hun khakna kon nei deuh chi'n a i hun i zou. Halleluiah, Toupa. Ka thu nasep neilou in a mawkna in a kileh kik kei hi. Chia zawlneite kiang a na na gen bangin Toupa na thu na vualzawl a. Toupa, a mawkna kileh kik lou in, gah a ding a lametna toh Toupa na thu tuzan a na vualzawl chih ka theih man un, halleluiah, Toupa na min kon pahtawi uh ahi. Bangzah hiam takin huai Jesu a hotdamna Toupa'n a bawl ka thei chian ta ve. Ka theihna tan mai a khawl lou in, kei leh thupukna bawl in ka sang ta chih a putlakna un a, a puanzakna un khut hon lik ka unaute ziakin, halleluiah, Toupa na min kon pahtawi uh ahi. Hiai om di ahi chih Toupa, melmapa leh a muhkholh ziak mah in teh, dal theih zahzah in a dal himahleh Toupa, a tawntung a vualzoupa'n Toupa, Setan nasepte Toupa hon dalsak in, huaite tunglam pek ah Toupa muh theih zah dong a leh Toupa na vualzawlna Toupa non muhsak ziakin, halleluiah, na min kon pahtawi uh ahi. A diakin tuzan in huai Jesu a hotdamna ka chiang ta chia khut hon likte ziakin, pahtawina sangpen, minthanna sangpenpen Toupa nang kon khusak uh ahi. A nung a zui, amau a pai, a kim a vel un na vansawltakte toh Toupa chingin tonpih ta in chi'n amaute na khut sungah ka hon kemsak hi. Leitung a nuntak sung a Toupa, na mel a tangsaktu hi a Toupa, hon suzahlaktu hetlou dingin Toupa nuntakna nang hon kepsak in chi'n amaute na khut sungah kon kemsak ahi. A innsung a din vualzawlna, a sep a bawlna vualzawlna, nang a ding a Toupa mi zat manpha hi dingin na khut sungah amaute khatvei Toupa ka hon lan uh ahi. Huan a Toupa, tuzan thu kingai ka zak tungtawn in Jesu a ka hotdamna a dik mah hi. Hileh ka vutukna kipan in a, huai cross mah la kik in ka pua kik di. Jesu kia puasak lou in kei leh ka cross puak di om ahi. Michih a dia cross om ahi. Huai Jesu mah chi'n kal ka suan thak di chia thupukna late ziak hileh, halleluiah, Toupa na min ka hon pahtawi uh ahi. Kuahiam khat Toupa thupukna la ngeilou zahzah na pia ngeina seh sangin, mi kipan thak di a lunglutna i ziakin Toupa na tung a kipahthu kon gen uh ahi. A kipiakna zahzah uh Toupa, ginom leh muanhuai taka na nungzuitu muanhuai dingin na khut sungah amaute ka hon kemsak hi. Zingchiang sun Toupa, dak 1 a ka nei uh, nitak ka nei uh, tuate leh a buaisak thei omlouhna dingin na hehpihna ka hon ngen uh ahi. Na thu ka gen khit uh a ging dai mahleh ka lungtang tawng a ging den hen, michih lungtang ah Toupa hong pau zom lai in, na hehpihna kon ngen uh ahi. Tuin i Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh a Kha Siangthou ompihna tu leh tangtawn in noute tungah hihpun leh hihkhan in om tawntung ta hen. Amen.